December 24, tingmik nungc pari rana bammei ganv khou, service lana bam ganv khou lu khat tii guang tuang. Ai pari rana bammei tei taw hei, nu tuang assistant pastor Awimei rui nei tuang na nai kumna, atuang che ramh ni nai ramh khe, che pa program pa khat khou kumna, swan bam dam himoi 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 na hilou rana, nu tuang kau ramhmei church clerk khou mi hei dap palou da ro na, dap palouna mi hei. Ai taw ganv hei mi guang nimei twna tuang nai twna mi hei tii pui za thi ke twmei kumna kum pat e. Lu tuang kaba hei makum kang khou kandih khou lungc bammei tuang panty lam khou mi hei tiiloumei tuang pui lung lu hei makum kang khou aniu kandih khou maansei mpeyna kumna mei theina tam ni tuang nai twna mi hei pui tuang lu tii guang tuang thi ke twmei kumna sak pat e. Makhwan gay mak sini ai pui tuang lu hei kumna mata khatna salou puni. Nzianmei guay, nang panty nai khou, lwmloumei panty swna lung o. Kaipouc Khrista kei dat pu khou ariu ngammei panty sw o. Tingkauh kaidai khou guang lung pu khou, mikdui kaimei tamei mak khe. Tingsaengzaeng nai lana lung ni tingkauh ram khou tei. Mi kandih mu ntampui di e, ringh bam khou aniu zianna lung khou, dui luangmei kum tat kan the, niw panty han guang da lak khe. Tingkauh kaidai khou guang lung pu khou, mikdui kaimei tamei mak khe. Tingsaengzaeng nai lana lung ni tingkauh ram khou tei. Tat rey kanmei zianmei nunc guay ta, tingkauh kandih khou sau riu dat ni, lwmloumei guay tingkauh ram khou tingsaengzaeng ka ta thuan bam ni. Tingkauh kaidai khou guang lung pu khou, mikdui kaimei tamei mak khe. Tingsaengzaeng nai lana lung ni tingkauh ram khou tei. Pui tuang lu hei kumna message tina bam ganv khou ai, message tiimei tei ni ai lu tii guang pui zaeng kumna ai note swmei swmei na kumna ra paper hilou na he. Niw tuang church clerk ta dap palou tu e, dap paloumei tuang lu. Lu hei kum kum ganv khou sei kum, tingkum guang nimei tingkum khou maansei mpeyna kandih khou rapian sin guangna panty tamei gay ni ta pui tuang lu tii guang pui tuang ni ke tu. Nta pai bam ganv khou tii rap kading tei tabui tuang kaba sw ta makum pai mak ge tiki, ntaw kandih khou maansei hei tumei lak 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 kasing kum ta thei kum bam the, newmei kasing mpeyna kumna newna bam the. Mi tuang hei pan ni twna pui tuang lu hei tii pui za di tike tu kumna makum pat e. Ndian guay.